Dimi, Vigji. A man drete? Benon. Cumò? A man çampe. Indevant, indevant, indevant. E po? A man çampe. Dopo? A man drete. A man çampe. A man çampe. A drete. A drete. Oh, Vigji! Dai, no sta scherçâ! Oh, tu mi fasis deventâ mate, tu! Oh, gjatut! Clamimi tu, par plasê! Oh, mandi fruts! Ah, mancul mâl, sêso rivâts a dâmi une man! Ah no, anzit no, a dâmi un voli? No, dai, judaimi par plasê, no rivi a capî nuie. Ah? Sì, a man drete. E po? Ah. Indevant, indevant, indevant. E dulà tachio, a çampe o a drete? A man çampe. Mandi gjatut! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà. Vigji, ma parcè mi âstu spostât il tablet prime a çampe e po a drete? Vuê ti clamarai Vigji il bastian contrari. Eco. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria, o ai non Deva, o ai viodût un carton animât là che cui che al vuide al è sentât a man drete e no a man çampe, come cuant che al guide gno pari. Ise une machine particolâr? Graciis. Mandi Deva! Sigûr, forsit il carton che tu âs viodût al è stât fat in Ingletiere, li che il volant al è a man drete de machine. Forsit o podarès cjatâ une fotografie di doi agns indaûr, cuant che o soi lade a Londre. Vele ca. Viodêso fruts, ca o soi sentade a man drete te machine. Al cambie ancje il sens de direzion in Ingletiere, ma ancje di altris bandis, come in Australie, che a viazin de bande a man çampe de strade. Propit il contrari di ce che a fasin i nestris gjenitôrs cuant che a vuidin. Lôr dentri de machine a son sentâts a man çampe e si movin de bande a man drete de strade. Lu saveviso che ancje i trens in cualchi paîs a corin a man çampe, come par esempli in Italie, inte Belgjiche e in Portogal? E che in cualchi paîs invezit a corin a man drete, tant che in Gjermanie, in Ongjarie e in Spagne? Ce storie, no mo fruts? Un mont dut par ledrôs. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ di cuâl stât che e je cheste bandiere. Scomencìn cuntune une vore facile. Fasêtsi judâ di un adult o di un fradi o di une sûr. Sêso pronts? Vie! Facil! La prime bandiere e jere chê de Italie. Ancje la prossime bandiere e je une vore facile. Cjalaitle ben. Di cuale regjon taliane ise cheste bandiere? La bandiere cu la acuile e je chê dal Friûl. Vêviso induvinât? Brâfs. Anìn cumò di là dal ocean. Ce bandiere ise cheste? La bandiere ca parsore e je chê dai Stâts Unîts. Vêviso induvinât? Brâfs! Cumò viodìn se o cognossês ancje cheste bandiere. Sêso pronts? Vie! La bandiere che o vês apene viodût e je chê de Argjentine. Vêviso induvinât? Brâfs! Sierìn cumò il zûc cu la bandiere di un stât de Europe. Cuâl isal? La bandiere che o vês viodût e je chê de France. Vêviso induvinât? Brâfs! Lâ ator, di Futura Edizioni. Golaine, Free and Ulli. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Lâ ator. Gjambe, pît, zenoli. Free al va a torzeon. Ce bulo che o soi! Ulli al è sul skateboard. Free al va cul tratôr. Dut a manete! Sul motorin. Ulli al è sul elicotar. Free al è montât sul vagon dal tren. Hello! Oh, oh! Un siôr al va ator pal paîs cuntun crocodil. Un vigjil lu ferme e i dîs: «Ma che lu puarti tal zoo!» E chel altri: «Sigûr, lu ai za puartât, cumò o lin al cine.» Mame, mame, ise vere che no si à mai di rimandâ a doman ce che si pues fâ vuê? E la mame: «Sigûr, nini.» «Benon, alore mame, passimi daurman une fete di torte cu la cjocolate, par plasê.» Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Se il semafar al è zâl, no sta cori, basuâl. Se e je verde la lusute, passe pûr dant la manute. Cheste robe jo o cognòs, di stâ fer cuant che al è ros. Cjale bel vigjil urban, lui al ferme cu la man. Cu la educazion stradâl, su la strade tu sês brâf. E je stade inventade par stâ ducj sigûrs pe strade. Cu la educazion stradâl, su la strade tu sês brâf. E je stade inventade strichis blancjis neris su la strade paralelis, su di lôr tu âs di passâ, se tu vuelis traviersâ. Di pericul a 'nd è cetant, se un triangul tu âs denant, se la pont e je par jù, precedence dale tu. Cu la educazion stradâl, su la strade tu sês brâf, e je stade inventade par restâ ducj sigûrs pe strade. Cu la educazion stradâl, su la strade tu sês brâf, e je stade inventade par restâ ducj sigûrs pe strade. Vigji, ma tu sâstu cuale che e je la tô talpute di çampe? No! Ah, ma cumò o ai capît parcè che prime tu mi fasevis deventâ mate cuant che tu mi davis indicazions par tacâ la code al gjatut. Dulà isal il gno cûr? A man çampe. Duncje, man çampe e man drete. Cuale ise la vuestre man drete? E cumò jo us saludi cu la mê man drete. Maman! Mandi fruts! Cemût staiso? Savêso che vuê e je la fieste dal papà in Italie e tal marimont? Mi plasarès tant fâ un biel zîr ator pal mont, par viodi cemût che a fasin fieste i fruts pai lôr paris. Ce? Ce disêso? Che no si pues fâ un zîr ator pal mont intune zornade sole? Jo invezit o pensi che cu la magjie dut al sedi pussibil. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, o soi Giorgia. Parcè e cemût si festege la fieste dal papà ai 19 di Març? Ti ai fat un disen. Ti plasial? Mandi Giorgia! Ce gust ricevi il to disen. Cjale, Vigji, o sin jo e Chiara, che o fasìn gjinastiche sot dal arbul di Maman. Gracionis, Giorgia. Tu âs di savê che la fieste dal papà si festege ai 19 di Març, parcè che e cole inte stesse dì di San Josef, che al è propit il pari di Jesù. Ma no si festege inte stesse dì in dutis lis bandis dal marimont. Scuvierzìnlu insiemi cu la fantasie e cu la magjie. Vignît cun me suntun tapet magjic. In Ingletiere, par esempli, cheste fieste e je come chê dai inamorâts. I fruts a regalin ai lôr paris cjocolatins, rosis e dolçs. In France, invezit, i fruts a puartin ai lôr papàs un biel garoful ros. In Italie meridionâl si preparin dolçs frits che si clamin zeppole di San Giuseppe. Uh, ce aghe gole! In ciertis bandis de Italie meridionâl si impiin ancje fûcs, come i nestris spignarûi. E vualtris fruts? Vêso preparât un bon dolçut par vuestri papà? Cumò jo o voi a preparâ un bon dolçut pal gno e o prepararai ancje un biel bilietut. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com. opûr al numar 333 7202814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la imagjin che e rapresente la fieste dal pai tra chestis cuatri. In 5 seconts. Sêso pronts? Alore vie! La imagjin che e rapresentave la fieste dal pai e jere la tierce. Veviso induvinât? Brâfs! Fruts, volêso preparâ cun me un bilietut cu la forme di cjamese e di gjachete pe fieste dal papà, cun dentri une dediche? Us coventin robis une vore semplicis. Un lapis, cartoncins colorâts, fuarpis cu la ponte tarondade, cole, doi botons piçui pe cjamese, doi botons grancj pe gjachete. Fasìn il bilietut a forme di gjachete. Cjolêt un cartoncin formât A3 di un colôr scûr pe gjachete. Pleait lis estremitâts bande il mieç in maniere che si svicinin. Pleait un pôc lis pleis dal cartoncin a forme di gjachete, par che si viodi la cjamese sot e la golarine. Cussì. Tacait cu la cole doi botons su la gjachete, di une bande sole, par podê vierzi il bilietut e scrivi la dediche. Fasìn cumò il bilietut a forme di cjamese. Cjolêt un sfuei che al vedi la stesse misure dal di dentri dal bilietut a forme di gjachete. Contait 3 centimetris partint dal alt. Fasêt doi tais in orizontâl e pleait viers l'interni lis estremitâts bande il bas, cussì al somee al cuel di une cjamese. Cuntun cartoncin fasêt une golarine e tacaitele tal mieç de cjamese. Cussì. Metêt un botonut a man drete e a man çampe dal cuel de cjamese. Metêt il cartoncin cjamese dentri di chel a forme di gjachete e scrivêt su la cjamese e sot de golarine une biele dediche pal vuestri papà. Tancj auguris a ducj i papàs! Pierut al dîs a so pari: «Papà, papà, vuê o ai cjapât 9!» E so pari dut braurôs: «Brâf, Pierut, e in cuale materie?» «5 in matematiche e 4 in storie.» Un pari al dîs a so fi: «Se tu cjapis un biel vot a scuele, ti doi 5 euros.» Il frut la dì dopo al torne dut content: «Papà, papà, o ai une biele notizie!» E il pari dut braurôs: «Tu âs cjapât un biel vot, no mo?» «No, tu âs sparagnât 5 euros!» Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Tu vâs simpri a vore, tu tornis finît. Mi plâs braçolâti, cun te simpri o rît. O ai pront un regâl e dongje un biel sfuei, cun scrit pardabon trop ben che ti vuei. che si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr. Stami dongje vuê, papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr, tant amôr, tant amôr. Ti vuei simpri dongje, no sta lâ mai vie. Mi plâs fâ zucuts in tô compagnie. Tal fin setemane fasìn biei ziruts. L'è biel co tu bussis il cjâf dai tiei fruts. Stami dongje vuê, papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr. Stami dongje vuê, papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr. Stami dongje vuê, papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr, tant amôr, tant amôr. Âstu capît, Vigji? Ai 19 di Març e cole la fieste dal papà in Italie e tal marimont. E vuê o ai ancje capît ce che a fasin i fruts ator pal mont par festegjâ i lôr paris. Ce? No, no. No ai savût nuie di ce che a fasin i gjats pai lôr papàs. Forsit ur regalin un argagn par fâsi lis grifis. Opûr une creme par lustrâ il lôr pêl. Anzit no, forsit un biel golâr di arint. Ce pensistu? Cui sa. Boh. Maman! Isal biont? Ah, alore o gjavi ducj chei cui cjavei bionts. No, no. No, no, no ai voi celescj. Ma sì! Brâf, Vigji! Ah, tu âs induvinât, e jere propit Anute! Ben po, ma tu stâs deventant propit brâf a induvine cui che al è. Brâf! Mandi fruts! Sêso rivâts ancje voaltris? Jo e Vigji o vin pene fat un torneu di induvine cui che al è. Nus plâs tant chest zûc. Sì? Ancje a voaltris. Ben po, alore une volte o podaressin ancje zuiâ insiemi. Ce disêso? Vigji, ma no si pues molâ une partide dome par pôre di pierdile. Oh. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Ma e je di Bete, mê cusine. Mandi Daria. Tu e Vigji, sêso ancjemò i plui bulos dal paîs a zuiâ a induvine cui che al è? Vuelistu fâ une partide cun me? Maman, tô cusine, Bete. Ah, mandi Bete! Fruts, volêso viodi une partide cun mê cusine Bete? Alore, anìn. Mandi Bete! Ma ce ideone che tu âs vude! Ti presenti ancje i miei amîs, i fruts di cjase che nus cjalin. Oh, mandi Daria! E mandi fruts! Dai, che o soi sudisfuste par chest zûc! Scuviergìn insiemi cuâi che a son i personaçs di induvinâ. Orpo, fruts! E orpo, Bete! I personaçs di induvinâ a son lis creaturis fantastichis dal nestri Friûl. Dai, tachìn. Jo o ai sielzût? Ancje jo. Tache tu, Daria, cu lis domandis. Alore, isal mascjo? Sì. Benon, alore o gjavi lis aganis e la mari de gnot. Cumò ti tocje a ti, Bete. Ise femine? Sì. Alore jo o scuen gjavâ il guriut e Figli. Alore, o al è il guriut o al è Vigji. Ducj i doi a son dispetôs, chest al è sigûr, e a fasin un disastri daûr di chel altri. Cumò alore, Bete, ti domandi, isal svelt? Ah, no, par nuie. Al è une vore poltron. Alore, o gjavi dal sigûr il guriut. Alore, cumò mi tocje a mi. Alore, sedi lis aganis che la mari de gnot si movin tal scûr. Lis aganis a son fadis, par solit a son dongje di flums o dongje di grotis. Daria, le cjatio dongje de aghe? Sì, pense che and è ancje di certis che a àn i pîts par ledrôs. Ben, ma se i plâs stâ dongje de aghe, dal sigûr no je la mari de gnot. Ma Bete, isal Vigji? Sì. Daria, sono lis aganis? Sì, sigûr, ma ce biel zuiâ cun te, Bete! Zuiâ cun calme, rifleti e rivâ insiemi ae soluzion. Ce biel chest zûc. Graciis, Bete, e graciis ancje a voaltris, amîs. Maman! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ, in 10 seconts, tropis aganis che a son in cheste imagjin. Lis aganis in cheste imagjin a jerin chestis. Vêso induvinât? Brâfs! Cjale par 5 seconts chest disen di une agane fat di Ivaldi Calligaris e ten iniment i particolârs. Di ce colôr vevie i voi la agane? La agane e veve i voi celescj. Âstu viodût ce muse particolâr che e à? Cuâl animâl ti ricuardie? La agane e je une creature leade ae aghe, sichè ancje jê e ricuarde un pôc un pes. Cu lis mans si puedin fâ ancje lis ombris cinesis. Lis ombris cinesis a son un gjenar di spetacul une vore antîc, che si faseve intai teatris ambulants, daûr di un sfuei di cjarte cuntune curnîs o daûr di un têl di stofe. Impuartant: lis mans, che a formin figuris, a àn di cjatâsi tra il têl o il sfuei e une font luminose, une lampadine, une pile, une cjandele. Dome cussì si puedin formâ lis ombris. Induvine, induvinel. Cuant che che jo o soi distirade, lôr a son in pîts. Cuant che jo o soi in pîts, lôr a son distirâts. Cui sono? Facil. I pîts. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Ducj a disin ch'a son fadis, ducj lis clamin lis aganis, lôr a vivin tant contentis intes storiis e intes liendis. Adôr de aghe a son in tantis, cu lis viestis dutis blancjis, ben ben in profonditât, tai riui, tai flums o intai lâts. Lôr a fasin vie pes seris il lavôr des lavanderis, cun podês sorenaturâi a capissin i animâi. Lu àn viodût i plui curiôs, che i lôr pîts a son ledrôs, dispetosis lis aganis, no tu âs di disturbâlis. Lôr a fasin vie pes seris il lavôr des lavanderis, cun podês sorenaturâi a capissin i animâi. Lu àn viodût i plui curiôs, che i lôr pîts a son ledrôs, dispetosis lis aganis, no tu âs di disturbâlis. Vigji, ce biele partide che o ai fate vuê cun Bete. Soi stade propit tant contente. Sì, tu lu sâs, jo o soi une vore apassionade di creaturis fantastichis e il Friûl, in cont di chel, al è propit magjic. Orcui, fadis, strîs, maçarots, sbilfs, guriuts e tancj altris. Pense che chestis creaturis fantastichis a son protagonistis di tantis tradizions e di tantis contis ca in Friûl. Partint des monts, par rivâ fin tes culinis, lant tes grotis dongje dal mâr e par rivâ fintremai te basse. Ogni tocut de nestre tiere al à une storie cuntune di chestis creaturis magjichis. Pense, vuê o ai vinçude une partide cuintri di Bete, induvinant il personaç plui magjic e fantastic di dut il mont. E sâstu cui che al è? Ma tu sês tu, Vigjut! Maman! Mandi, Catine la gjaline. Scolte, o varès di bisugne di uns 20 ûfs pe dì di Pasche par fâ une buine fertae e par lunis par fâju cori tai prâts. Mi judaressistu par plasê? Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria. O sin Maria Laura, Viola, Mattias, Emma e Maxim de scuele primarie Turoldo di Tumieç. Nus contistu alc dal periodi di Pasche in Friûl? Ti vin mandât ancje i nestris disens. Ti plasino? Mandi fruts, ma ce biel! Oh, ce biei disens che mi vês fat! Mandi fruts di tierce B de scuele Turoldo di Tumieç. Gracionis pai vuestris disens. Sì, o vin tantis tradizions ca in Friûl sul periodi di Pasche. Scuviergìnlis insiemi. Cumò us conti alc des tradizions furlanis leadis ae Pasche. Scomencìn cu la Setemane Sante, che e tache cu la domenie prime di Pasche, che si clame Domenie Ulive e par talian Domenica delle Palme. In cheste zornade e je l'usance religjose di lâ in glesie a cjoli un ramaçut di ulîf benedît. Viodìn se lu savês. L'ulîf, di ce isal il simbul? Brâfs, al è il simbul de pâs. Po a rivin la Joibe e il Vinars Sant, e in chestis dôs zornadis lis cjampanis des glesiis a tasin fin ae sabide prime di Pasche. Une volte, ta chestis zornadis di cidinôr, i fantats a corevin vie pes stradis cun imprescj rumorôs clamâts craçulis o batecui o batitocs. La dì di Pasche si faseve une grande fieste e su lis taulis des fameis il protagonist principâl al jere l'ûf dûr. Pensait che a Cividât si fâs ancjemò in dì di vuê un zûc une vore antîc che si clame truc. Chest al è un zûc là che si àn di fâ sbrissâ jù, intun grant cjadin cun dentri il savalon, i ûfs colorâts che a àn di tocjâsi. Il lunis di Pasche e je ancje tradizion di fâ cori i ûfs. Ce vuelial dî? Si tirin i ûfs dûrs pai prâts, zuiant cun lôr come se a fossin burelis. Vêso mai provât? Al è pardabon divertent. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ in 10 seconts trops ûfs che a son stâts fotografâts in cheste imagjin. Sêso pronts? Vie! In cheste imagjin, i ûfs a jerin 21. Veviso contât ben? Brâfs! Cumò, viodìn se o savês contâ trops ûfs colorâts che a son in cheste imagjin, in 5 seconts. Pronts? Vie! I ûfs colorâts di cheste imagjin a jerin 12. Veviso contât ben? Bravonons! Ce che nus covente. Ûfs dûrs. Fasêtsi judâ di un adult par preparâju. Colorants alimentârs, azêt blanc, vueli extravergjin di ulive, aghe bulinte. Disfait une cidele di colorant e dôs sedons di asêt intun cuart di litri di aghe bulinte. Po dopo metêt dentri i ûfs te aghe, massime doi par ogni colorant, e lassait che a cjapin colôr par 5 minûts. Lassait suiâ i ûfs suntune cjarte di cusine o tal contignidôr indulà che ju vês comprâts. Se o volês che a slusin ben, o podês freolâju cuntune gote di vueli extravergjin di ulive. Ve ca i vuestris ûfs colorâts. Un frut al conte dut braurôs ae mestre di vê une gjaline che e fâs un ûf ogni mieze ore. La mestre e spiete un moment e i domande: «Sì, ben, ma alore?» E chel altri dut content: «E alore? Doi ûfs, siore mestre!» E je ore di finîle cun cheste storie che o soi masse grande pal ûf di Pasche. Ma no ai mighe di stâi dentri? Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Finide la Cuaresime pe Glesie cristiane, a rivin lis zornadis de Sante Setemane. Passade Joibe Sante, e je tradizion che lis cjampanis no fasin plui glon. Il Vinars Sant si va in procession e po inte sabi de meditazion. Cun biele vôs ator par lis stradis tal aiar si spant il sun des cjampanis. Cjampanis di Pasche, fasêt biel sunôr in cheste dì, resurit al è il Signôr. Il lunis di Pasche al è dedicât a fâ ghiringhei di fûr intai prâts. In cheste zornade a mangjin ûfs dûrs paris, maris, fradis e sûrs. Vigji, ce bielis tradizions che o vin ca in Friûl leadis ae Pasche. Ah, e l'ûf al è un dai protagoniscj di cheste fieste. Però no soi rivade adore a fâi fâ i ûfs a Catine la gjaline. No sai cemût fâ. No, Vigji, Vigji, no, no tu volarâs mighe lâ tu a disturbâle? Vigji, torne ca! Scusait, fruts, o ai di scjampâ, o ai di lâ a viodi ce che al cumbine chel mateot di un gjat. Maman, fruts! Vigji! Ah! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs. Ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran